Bonjour, bonjour. Shahwelkom. Ça va? لاباس عليكم؟ الحمد لله يا ربي. والله روحي طلعت. عندي نهارين ما خرجتش وكل حسرة في الدار بعد الشقة الفطر. فريمون elle est pénible. C'est pas possible. Franchement, c'est insupportable. أنا هالأيامات مغروبة بالغوب نوار نتاعي مشبهة. Vraiment, il faut oser le faire, hein. Alhamdoulilah. Avec la persévérance, on arrive à tout. Donc il pleut, ça nettoie beaucoup de choses, ça encourage l'agriculture, les légumes, ils يتوفروا en meilleure santé. On essaye de nous protéger, bien sûr, jamais sans mon masque, jamais sans mon masque. فهمت juste que خاطر باش نتكلم نحيته. Ce que je voulais dire, il y a mon opinion, c'est que ce qui fait la différence entre les hommes, c'est pas la violence, c'est les mots. Et nous, le peuple, nous sommes des survivants qui maîtrisons la peur. Oui, c'est ce que je pense. Voilà, je l'ai bien concoctée, cette phrase, et je trouve qu'elle est très en rapport avec ce que nous vivons. C'est pas la violence physique qui fait peur, c'est pas la guerre, c'est la violence des mots. Et nous résistons, nous sommes des survivants car nous maîtrisons la peur. Et c'est ce que nous ressentons. Voilà. C'est pour ça que, Inch'Allah, dima waqfin, en bonne santé, والباقي الكل يدخل منا يخرج منا. المرة الجاية باش يخرج من الخشم. لا موتارد مو مونطوني، هذيك كلمة صحيحة كي قالوها. لا موتارد مو مونطوني. Donc j'avais envie de parler de ça. خاطر كل شيء واحد يستانس بيه. Et la peur, on la maîtrise. Tellement, il y a eu des conneries qui se sont passées et des événements qui sont injustifiés et et putain, ثقفنا احنا ندخلوا في جوجل نقراو على les manipulations des masses, على tout ça on le sait. On veut s'informer. Donc ديما لكن حاجة نحير فيها نمشي نحل جوجل نكتب la phrase que je me pose en question et je trouve la réponse tout de suite. Même si je soupçonne un peu la réponse, نشوف اللي أنا مانيش وحدي معناها نخمم هكا. فهمت؟ Voilà, donc un peu de jugeote ou شوية sagesse, ou je parle de nous les peuples, ou شوية قناعة, ou beaucoup de prudence et où tu fais travailler tes neurones, ou ta matière grise, et après voilà, c'est tout. Après كهو كل شيء on est passé par l'histoire nous a bien appris que شيء ما يدوم كل شيء يتعدى, et on les a vécues ces choses là. Donc faut pas trop se
casser la tête. Comme elle a déjà depuis un moment, grâce à ma création et mon art, je me déconnecte complètement de la médiocrité humaine. Sinon après أنا توا خرجت باش نمشي نتفرج في اكسبوزيسيون باش نوسع بالي نضيع الوقت. ما عندي ما نشري دونك فوالا نحب ديما نعبي مخي بالحاجات الحلوين، لي كولور، لو ترافاي اوريجينال. نعبي انا كيفاش انا je me suis performée et j'ai beaucoup avancé dans ma créativité. C'est avec la curiosité. Les gens curieux, ils avancent. تبدا ماكش curieuse وتتعدى هكاكا tu vis ta vie هكاكا معناها هاني عايشة هاني معاكم لا تنساوني. لا أنا ديما je suis curieuse, je me pose toujours des questions, je me remets en question et je vous souhaite de le faire, de faire de même, vraiment. خاطر ما تنجمش تقعد قاعدة état stationnaire, c'est pas possible. l'état stationnaire ما يجيب حتى شيء. كان تولي فيجيتاتيف وتولي plate ou antipathique ou pas intéressant du tout, bien évidemment. donc أنا ديما نعاود نحكي لكم ونقول لكم ونعاود وباقي نقولها هذيا. أنا ما نحبش نضيع وقتي مع عباد تافهة ما تفهمش، ما تعرفش تحكي، ما تعرفش تخمم بمخها. فهمت؟ je respecte les gens qui font du beau travail. Mais le copiage, je suis contre. Ça ne te fait pas avancer dans ton art. Il ne faut pas copier les autres. Il faut créer. Il faut faire travailler les neurones. تدخل في يدك في مخك هكا وتبدا تلوج حتى تخرج حاجه نتاعك تاع سيناتور. ما تجيش تنقل. فهمتني؟ تنجم تاخذ اون كولور، تنجم انا جو m'en fous معناها جو بوست خاطر ce que je fais c'est très original. Il y a pas quelqu'un qui fait comme ça. donc je montre حاجات حلوه. فهمت؟ علاش نخبي الدواء يا اخي؟ انا باش نحطهم في موزي. فهمت؟ ليش باش نحطهم في موزي؟ دونك اما تنقيل هكا واحدة j'ai vu واحدة elle a fait elle est connue dans l'art مش de la maille حاجات أخرين. elle a fait un genre une représentation avec ses mains des choses une matière فهمتني اللي يابسة. فهمت؟ avec des couleurs, on les a jamais trop utilisées les couleurs. Maintenant, c'est les fleurs. Vous voyez, non, elle a copié exactement le même système avec des ronds, mes couleurs, mais elle n'a pas fait mon travail. Mais elle s'est bien inspirée de mon travail. Et c'est tant mieux. Qui j'inspire et je coach, c'est tant mieux. Ce qu'il faut, c'est travailler. Faire travailler sa tête et ses mains. C'est mieux que de te faire travailler la langue pour parler, pour ne rien dire. Donc, ce qui me fait peur, j'ai attendu avant de sortir. تحس الشتاء اللي بتولي inondation تحس الأخرى. أنا مرة je me suis fait prendre dans un retour de la banlieue pour c'était affreux. Je me suis fait prendre walhamdulillah كرهبتي elle a résisté ربي يستر. j'ai pu rentrer chez moi sans dégâts mais après ما عادش نعاودها. كان نعرف ناخذ بيت اوتيل بيت غادي وما نروحش لداري في لي زينونداسيون جامي. تنجح في حاجة مرة
حاجة ريسكي. أنا je vous déconseille de la refaire. والله je vous déconseille. تتعدى مرة أما مرة ثانية يا ذنوبي. إن شاء الله قاعدين عاملين جو في دياركم pour les gens qui sont en famille, les personnes qui vivent seules, les personnes qui essayent de ne pas rester seules et qui cherchent de la compagnie. وخيتي مخزن مسكر ولا كريه مشومه. و quelqu'un qui vit seul راهو يتعلم يحب يعيش كان وحده، يتعود. وحتى في رمضان يا خيتي ما نحب نفطور ما نهبطوش عقد، يتعدى لي مستوي. ما نحبش نبدا ناكل ونغزل avec des personnes qui sont hypocrites, tu les sens معناها ils sont mal dans leur peau, qui sont خاطر قد ما تنصحهم وباقي هما راسهم صحيح، فهمتني. و donc se comportent très mal avec leur entourage, avec certains de leurs amis. Ils ne sont pas à la hauteur des situations. Donc هما ما يعرفوش ça veut dire encore بالكدا شنو هي السوليتود. تو نهار كي تضربهم الحيول توا وقتها يوليو يتربيو. اما خليهم يسالش توا ils sont un peu frivoles et donc à qui on pense dans ces moments-là, on pense à ceux qui ne peuvent pas manger parce qu'ils n'ont pas les moyens de manger. On pense à eux. On essaye de faire avec selon nos moyens ce qu'on peut. أما نخمو فيهم باش ما نبداوش نتكبروا على العباد وما نبداوش نتفينسوا ونراو نسخيبوا رواحنا ندرا شنو وهانية ندرا شنو وهاو درا شنو نمبخت كوا. معناها الساقين في القاعة مش موجودين بالكل، يبداو يهزوا ينفوا في فيسبوك بوكو دو كونغي دو نمبخت كوا. هاو هذا عمل هكا، هاو هذا خذا هكاكا، حاجات تافهة. Parlons peu mais bien. Parlons peu mais parlons bien. Constructif. Ne parlons pas négatif et des choses qui n'intéressent personne. أنا ديما quand je poste quelque chose ديما أنا البوت نتاعي c'est le positif et constructif. C'est pas pour je fais pas de casting أنا ولا حتى كي نهبط تصويرة ديما تلقى حاجة معاها اللي هي تفيد، اللي العباد تعجبهم، مش باش نمد منظري هكاكا. أنا مانيش نعمل في السينما، فهمت؟ دونك انتوما عيشكم فما وحود ربي يهديهم. هذوما اللي بتي مونيبوس هذوما متاع المينيبوس هذا حاب يتعدى يدوب على اليمين باش يقص عليا من قدام ويمشي على اليسار. ايماجين بيان سور ما خليتوش قعد يعمل لي في الكوت فار. معناها كيفاش ما خليتنيش نتبورب عليك؟ شقولك انت يحب يتبورب هو جايه من اليمين باش يمدي يقص على اليسار. سي انكرويابل مانيش ممنه الوغ هو ماشي على اليسار معناها وانا ماشيه طول جيتي دون مون دروا شومان. انا الوغ عمل لي كود فار معناها نسبها هي يا اخي انا رجعتها له. فوالا باش يتعلموا، فهمت؟ التبوريب في الكهرباء، فهمتني؟ au risque de faire du mal à l'autre s'en fout هو. والله ماذا بيا نعرف هما لي بوس هذوما جون اسكو سي دي بروبريتي بريفي ولا ايتاتيك؟ جيمري بيان سافوار اسكو يتقاسموا معاهم ولا كيفاش؟ شوف اللي كان يعمل في الكونسيبت ستور في ثنية المرسى ولا يبيع في الكراهب سي بلو جوتو، فهمت؟ خاطر بيع الكراهب سافي بارتي دو لاريفيزم، معناها يبدا حتى يسكن في بورتمان
في الكري وعنده داره كلها قديمه وكل شيء ويشري كهرباء ب 200 مليون. باش يتفازعك موجودين هذوما. جي كونو دي جون كوم سا ساكن في برطمان مراهز فهمت و فهمت ساكن في برطمان مراهز وهو يحوس في هامر مثلا فهمتي. هو تلقاه في داره ما عندوش باش يتعشى فهمت. سي تيريبل القمه متاع الجوع ولا ريفيزم فهمت. يعني بلان كم سا. ولا يمشي في الليزينغ ياخذ كهرباء يقعد يخلص فيها لو بورفو كو يكسب كهرباء قويه كيما جارو ولا صاحبه. نقصوا شويه من vous pétez plus haut que votre derrière فهمت. سويي انا بيرسونيلمون وبرشا كيفي فيف سولون لور مويان سي تو. انا هذايا باش نمشي نعمل كريدي في بنك ولا حاجه ولا كان يموت لا ياخذها فهمت. نبدا انا راقده هو يبدا يجبد في الفلوس. البنكاجي يجري في جرتي ان البنكاجي باش ناخذ من عنده كريدي. قال لي اعطيني حتى بركه الكارت ديدونتيتي هكا هو نعطيك اللي تحب كارت ديدونتيتي لا ايبوتيك لا حتى شيء. قال لي اعطيني كارت ديدونتيتي وتاخذ الفلوس. توا يستنى اش قولك ما لباش بنكه موجوده هي باش يبدا يسلب فيك فهمت. اي دونك الحمد لله عينينا محلولة احنا on n'est pas débile فهمت. Voilà, j'ai passé un bon moment avec vous mes amis. باش نحكي معاكم on s'échange nos idées. Je vais vous lire bien sûr quand باش نهبط الفيديو. Avec plaisir je vous lis خاطر vous êtes très gentils, vous êtes respectueux. واللي يبدا يخرج على الموضوع وكل جو بلوك على خاطر تعرف ثم عباد مساكن ما نحكينا فيها سون فرستري كومبلكسي غير منك كيفاش انت تحكي علاز فهمتني. ماذا بيه يعمل كيفك هو ما ينجمش هذا دوك يسبك مش سبان قوي هو لا محاله وما يعرفوش يتكلموا هما فهمت. Donc, on les bloque ou qu'on ne ضيعوش وقتنا. Je vous souhaite une bonne journée. Je vous aime. À bientôt.